الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Akka newɛed, yeɛni, wigad i ɣ-d-ismeḥsasen ad nehder cwiya ɣef, yeɛni, l'uḍḥiya, ɣef ssunan, ɣef ccuruṭ i ilaqen ad yili di ixef n lɛid, iwakken yiwen ad yili yesɛa tamusni uqbel ad d-yaweḍ ass-nni. Wagi, yeɛni, d ayen ilaqen kul ma tili lmunasaba, tili tegnit akkagi. I tezwara, amek i neẓra nekkni, lɛid yettas-d imma di beɛd Remḍan, lɛid tamecṭuḥt, imma yettas-d beɛd lḥeǧǧ, ma ḥuǧǧen lḥuǧǧaǧ, ma kfun lmanasik-nsen, pratiquement, yeɛni, xaṭer bedden deg udrar n Ɛarafa. Ma ad ṣubben akkenni Muzdalifa, mbeɛd di Minan, mbeɛd ad bdun ad d-ḥyun ccaɛira-agi mu neqqar l'uḍḥiya, ad iḍḥi yiwen, ad izlu, ama d axerfi, ama d azger, ama wagi i wudem n Ṛebbi sebḥanu. Wagi tamezwarut, ilaq ad nẓer belli Nnbi ucbiḥ yella yeqqar-d ɣef ass-nni, ass n lɛid, yeqqar-d: ما عمل، يعني، ابن آدم عمل في هذا اليوم أفضل من أن، يعني، يضحي. Yenna-k ulac, yeɛni, lḥaǧa i ifazen deg wass n lɛid am win ay iḍeḥḥin. Idan, u yebda yenna-d, yeɛni, ɣef l'uḍḥiya-agi, yenna-d ayen ad tezluḍ akken, ma ɣlin idammen, yenna-k idammen uqbel ad awḍen ar lqaɛa, wwḍen ar yiwen umkan i yebɣa Ṛebbi sebḥanu, yeɛni Ṛebbi iqbel-iten. Iqbel-iten uqbel ad awḍen ar lqaɛa. Yeɛni yenna-d, u tin akken i tḍeḥḥiḍ s-is, ama d axerfi, d ixef n lɛid, d akerri, neɣ d azger, neɣ d tafunast, kada, kul yiwen acu, d alɣum, am zik, llan wigad yettḍeḥḥin, yeqqar-d Ṛṛasul ad d-tas yawm lqiyama. Ad d-tas s ṣṣuf-ines, s rric-ines, yeɛni s uglim-ines, ad d-tas s icciwen-ines, irkelli d lḥasanat. Yakk ayen yellan deg-s d lḥasana, ay yawi lɛebd-nni i iḍeḥḥan. Ɣef wannect-agi, yiwen, yeɛni, i izemren, izmer, tesɛa tazmert, tagi d ssunna lmu'akkada, sunnet Sidna Ibrahim Lxalil. Ad neḥyu ayen i yexdem Sidna Ibrahim Lxalil asmi iruḥ ad yezlu mmi-s. Asmi iruḥ ad yezlu mmi-s, Ṛebbi sebḥanu d l'ibtila. D ajerreb i t-ijerreb, i wakken ad iwali hal tara ad imil ar mmi-s neɣ ad imil ar lamer n Ṛebbi sebḥanu. Ɣef wannect-agi, yeɛni, tagi d ssunna, sunna mu'akkada, yelha yiwen ad tt-id-iḥyu, i wakken ad yawi lajer ameqqran d'abord iman-is, i wakken Ṛebbi ad s-iɣfer ddunub, sayyi'at, xaṭer yakk lɛibadat tukaffir ddunub wa sayyi'at. Ad tga dagi, yeɛni, d lmeɛna amezwaru s wacu ad nebdu ass-agi, u ncallah kul tadwilt ad d-nuɣal, yal ddurt, ad nehder akka cwiya ɣef l'uḍḥiya, alamma yewweḍ lweqt-is, ncallah. Ncallah. Tanemmirt-nnek, Ccix Burbiya. Ad neṭṭef isawalen ɣer sin wuṭṭunen n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ilem 26 12 90 41, neɣ ilem 26 12 90 44. Nesɛa asiwel amenzu. Alo. Alo, azul fell-am. Azul fell-awen. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix-nni wa ccɣel-is. Anɛam, atan yid-m. A ccix, d acu-t, yemmut yiwen, daxel, d timeɣra i yenɣa iman-is. Amek ara nexdem nekni, s wagi, amek ara nexdem bac ad t-id-nṣubi, bac ur yettɛeddi ara Sidi Ṛebbi, bac ad t-isemmeḥ Sidi Ṛebbi? Amek ara nexdem bac ad t-isemmeḥ Sidi Ṛebbi? Est-ce que ad nṣeddeq fell-as, neɣ ad nuḍen fell-as, neɣ ad s-nezhu kan ad s-yafu Ṛebbi? Dagi d asteqsi. Ṣaḥit, جزاك الله خيرا. Tanemmirt a weltma. Ṣaḥit, ya Ṛebbi. Tanemmirt. Nesɛa asiwel nniḍen. Ɛebderreḥman. Anɛam. Azul fell-ak. Azul fell-awen. Bɣiɣ ad hedreɣ ciṭ akked Ccix Burbiya. Anɛam, atan yid-k. Ad hedreɣ ɣef lɛid-agi, c'est-à-dire ɣef lɛid tameqqrant, am le sujet-agi, u bɣiɣ ad steqsiɣ lḥaǧa n ccariɛa. Yeɛni, gma nekkini, texdem-as yemma le désistement n wexxam, yuɣal yezzenz-it. Yezzenz-it, ur yefriq ara akked watmaten-is. Alo, ih, yefreq-it, axxam-nni yezzenz-it. Nekk asmi walaɣ Saɛid Buyezrin, yenna-yi-d yemma-k teɣleḍ, yeɛni, temmut, fell-as yeɛfu Rebbi. Teɣleḍ, lakin gma-k-agi yettẓalla, lazem ad iṣeḥḥeḥ. Alors, Ccix Burbiya yezmer ad d-yefk kra n nnaṣa'iḥ ɣef cci-agi, akked lɛid. Ikri, ma yella yehlek, par exemple, est-ce que nezmer ad t-nezlu neɣ xaṭi? Est-ce que yeḥlel neɣ xaṭi? Semmeḥ-iyi, acu lehlak yesɛa, ma ulac uɣilif? Ccix Burbiya, amek tettiliḍ, labas? Lḥemdullah, ad k-iɛuzz Rebbi. Lḥemdullah. Yehlek, ma yesɛa lḥebb, ma yesɛa wamek, aḍar-ik yeɛɛeb. Anɛam. Ad tesleḍ tiririt, Ɛebderreḥman. Nesɛa asiwel nniḍen. Anisa? Anisa? Alo, lxir fell-awen. Ɛeslama. Lxir fell-awen, lxir Ccix Burebya. Lxir, lɛafiya. Bɣiɣ, sɛiɣ tlata les questions. Anɛam. Ccix, bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef lǧilbab, win yettlusun d lǧilbab. Ma yili di tmurt-ik, ar berra, bon, ttlusuɣ ma xeddmeɣ, ttlusuɣ lǧilbab ar lxedma, ttlusuɣ, ma yili teffɣeḍ kan akkagi ar berra, ur ẓriɣ est-ce que ad ttlusuɣ kan aqendur akked teffɣeḍ neɣ lximar, neɣ ad lseɣ lǧilbab-nni, ilaq ara ad t-kkseɣ. Wala ma teffɣeḍ kan akka teqḍuḍ di tḥanut, akka tṣubbeḍ. Anɛam, aseqsi wis sin, nefhem-it-id. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef ṣṣalat n baba. Ur yettẓalla ara baba, bon, ur diri-t ara, yelha d baba, bon, ẓriɣ acu ad k-d-iniɣ, ḥnin, iɛawen-aɣ, meɛna taẓallit ur yettẓalla ara, ugadeɣ meḥsub akka fell-as, meḥsub ma yella wacu yellan, mais qqaren-d Rebbi, إن الله غفور رحيم, ma d Rebbi i yettɣeffiren. Is yezmer ad yesmeḥ, meḥsub akka ur ẓriɣ ara, est-ce que ad s-yesmeḥ Rebbi ɣef taẓallit kan yettuẓum. Taẓallit, tura meqqer di leɛmer, 75 sna, mi tzedreḍ taẓallit, ad k-d-yini ẓẓalleɣ, meɛna ur yessin ara. Ur yezmir ara, meḥsub ad, Nɛam, tura bɣiɣ ad ẓreɣ akkagi, meḥsub, d Rebbi, ncallah Rebbi, meḥsub ad t-id-icafeɛ. Amin. Ma akked lǧiran, bɣiɣ ad k-steqsiɣ ɣef lǧiran, lliɣ akked lǧiran, ur ttenṭaḥareɣ ɣur-sen, bon, ttqecḥeɣ fell-asen, axaṭer ur ẓriɣ ara, ur sɛin ara lxir, ur ttnitwayin ara akken ilaq. Ma yili ulac-iyi, nekkini ma yili ulac-iten, ttnitwayeɣ akk ayen akken i ɣ-icerken, berra, yakk akka. Ma yili ulac-iyi, ur ttɛawanen ara. Ulac-iyi, dɣa ur ttxeddmen ara lǧiha-nni anda akken lliɣ nekkini, irkul ur ẓriɣ ara nekk ttqecḥeɣ fell-asen, ur ttenṭaqeɣ ara ɣur-sen. Ur ẓriɣ ara est-ce que ilaq-iyi akka xedmeɣ, neɣ ad ttenṭqeḍ ɣur-sen normal. Bon, lxir d lɛeslama, win i d-yennan ttarraɣ-as, ma cerkeɣ yid-sen akka, ala, ad beddeɣ yid-sen, neɣ akkagi, tilawin-nsen, akka ur ttbeddadeɣ ara, ur ẓriɣ ara est-ce que. Ad tesleḍ i tiririt, tanemmirt-im. Ɛla xir. Tanemmirt. Nesɛa asiwel nniḍen? Alo. Anɛam. Lxir fell-awen. Azul, ɛeslama. Ccix Burebya. Lxir, lɛafiya, ad kem-iɛuzz Rebbi. Samek, ccix, steqsi-m wacu, azil. Anɛam. Ɣas tamezriwt-agi n wass n lɛid. Est-ce que yeɛni, ccɣel ma tezruḍ ajmi, ilaq di ssbeɛ ad tezrumt, neɣ ad t-yessemmi yiwen, ad t-yezru, maɛlic. Asteqsi wis sin, di tẓallit. Ma teɣreḍ dduɛa i tẓallit, est-ce que ha-t-a win akken i nessuǧud han iban, est-ce que tzemreḍ ad tezruḍ avant ad tselmeḍ neɣ ma tselmeḍ? Akked dduɛa-nni anda akken i d-qqaren, لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Est-ce que ad d-teɣreḍ qbel wakka, baɛd d-tiniḍ acu tebɣiḍ, teḍreḍ acu tebɣiḍ, neɣ ad teḍreḍ acu tebɣiḍ, baɛd d-tiniḍ dduɛa-agi? D aya kan a ccix. Tanemmirt a weltma. Ṣaḥit, ṣaḥa, ṣaḥa. Nesɛa asiwel nniḍen? Asiwel nniḍen. Alo? Bon, c'est une vieille femme de la haute. Alo? Mazal-iken dima yid-neɣ di tedwilt tcerɛit akked Ccix Burebya. Sɛiɣ, ad d-bduɣ tiririt ɣef yisteqsiyen-nnem, Ccix Burebya. Ini-k, win d-isawlen tikkelt tamenzut, yiwen yenɣa iman-is. Ini-k amek i nezmer ad s-nexdem i wakken ad s-yeɛfu Rebbi ɣef xaṭer ini-k qatl nnefs. Ṣṣeḥ kan a Ccix, ad neṭṭef asiwel n Malḥa, ur suref-iyi kan. Malḥa, azul fell-am. Bon, lxir fell-awen. Axir lɛafiya. Axir a Ccix Burebya. Axir lɛafiya. Salam ɛlikum. Salam. Leɛnaya-k sɛiɣ aseqsi. Anɛam. Bon, tella yiwet lǧanaza, temmut yiwet temɣart, umbeɛd nruḥ nḥewwes win ad tt-issirden, ur nufi ara. Umbeɛd nekkini ssirdeɣ. Bon, taẓallit ẓalleɣ, ẓalleɣ, ssneɣ Rebbi subḥanu. Mais icebba-yi Rebbi, jamais ssirdeɣ lmeyyet, ur ẓriɣ ara leqwanen n lmeyyet amek i gan. Mi ara tessirdeḍ lǧanaza. Lǧanaza-agi ssirdeɣ d yemma, ad tt-yerḥem Rebbi. Ad tt-yerḥem Rebbi, ncallah. Anɛam? Ad tt-yerḥem Rebbi, ncallah. Wellah ma selleɣ mliḥ. Anɛam, aseqsi-inem, wacu uɣilif? Anɛam? Suref-aneɣ a Malḥa, ur d-nsell ara. Ad ceɛleɣ cwiya. Bon, ma tebɣiḍ nekkini ad ḥebseɣ. Anɛam, Malḥa. Ad tesleḍ i tiririt ɣef iseqsiyen. Ur yella yiwen n ssual nniḍen. Anɛam? Yiwen n ssual nniḍen, ma ulac uɣilif. Bon, argaz ara yekksen ma kulci yemma-s, est-ce que d leḥram neɣ d leḥlal? Aya, ssalamu ɛlikum. Tanemmirt-inem. Tanemmirt. Nekk ad sleɣ la réponse. Tanemmirt-inem, tanemmirt s tiririt. Nesɛa asiwel nniḍen. Allô? Allô. Ɛeslama. Axir a Nasima. Ɛeslama-inem. Bɣiɣ ad hedreɣ d Ccix Burbiya, ma ulac uɣilif. Atan yid-m. A Ccix, bɣiɣ, axir fell-awent. Axir, lɛafiya, axir. Axir. Donc, bɣiɣ ad cawreɣ, sɛiɣ weltma, zik neɛdel irkelli, lxir a rrbeḥ, d warraw-is, d warraw-iw. Ar taggara-agi yekcem-itt ṭṭrur, lweswas-nni akk iṣurdiyen, am nettat am arraw-is, am melmi nqerreb ɣer-sen, ttilin akk lmacakil. Yuɣal jebdeɣ-d akka cwiṭ iman-iw, mačči yeɛni d qeṭɛa ṛṛaḥim, ur bɣiɣ ara akken, xaṭer kul ma nqerreb, kul ma nemlil, yettili-d akken wa ur neɛdil ara ṭṭbiɛa. Nekkini ur cliɛeɣ ara akk di lmadda. Ccɣel nekk, ttwaliɣ kan ddin-iw d ayagi. Nitni bezzaf kecmen di lɣumuq-nni akk. Kul ma nemlil d weltma-agi, yettilin akk lmacakil, jebdeɣ-d iman-iw. Mi akka ma nemlil di lǧanaza neɣ di tmeɣriwin, mi ttsellimeɣ fell-as. Mi rruḥ ur ttruḥuɣ ara s axxam-is akk am zik. Ur ẓriɣ ara tura d acu i d-yenna leḥkem n tcerɛit deg wannect-agi-nni. Ad tesleḍ i tririt a weltma. Tanemmirt-im. Ṣaḥḥit a weltma. Tanemmirt. Allez, au revoir. Nesɛa asiwel nniḍen? Allô? Allô, lxir fell-awen. Axir a weltma. Axir lɛafiya. Axir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Sɛiɣ sin iseqsiyen. Anɛam. Allô? Ma ẓẓalleɣ lɛica. Lɛica, ad rnuɣ ccfa, ad rnuɣ lwetr. Nekkini, ma ẓẓalleɣ kan ma kfiɣ akk-nni, ma kfiɣ lɛica, ma kfiɣ lwetr, ma kfiɣ, Anɛam. Wamek ɣreɣ Lfatiḥa? Qqaren-iyi-d ilaq kul taẓallit, deg tekfiḍ ad teɣreḍ Lfatiḥa. Kan ma kfiɣ akk-nni, qqareɣ Lfatiḥa. Naɛam. Yiwet, yiwen yuɣal d amasiḥi. Amek ara texdem, ma yella ad tebru niɣ ala? Asmi tuɣ mačči d amasiḥi, almi tuɣ d ayen yessarraw-it yuɣal d amasiḥi. Anɛam a weltma, ad tesleḍ i tiririt. Tanemmirt. Allô? Allô? Allô, Nasima. Ɛeslama. Ixuṣṣ-iyi yiwen ssual, nekk i d-yessawalen seg dinna, Ccix Burbiya. Anɛam. Alors, sɛiɣ yiwen n umɣar, baba yesɛa 85 sna di leɛmer-is. Alors, 85 sna, mazal ar tura crab lxamer, yaɛudu billah. Alors, tura waliɣ, ɛyiɣ ad nehhuɣ, i wakken ad yeḥbes akka, ad yuɣal ad yeẓẓal, ad yuɣal abrid n Rebbi, mazal-it kul ass akka netta. Alors, même akka ad ruḥeɣ ar ɣur-s ad ẓureɣ, ur ttruḥuɣ ara ar ɣur-s. D'accord, tanemmirt-inek. Tanemmirt-inek. Ad teslem i tiririt ɣef iseqsiyen-nwen. Ad d-nebdu di tazwara, Ccix Burbiya. Tenna-d, tsawel-d weltma-tnek, gma-s yenɣa iman-is, amek i zemren ad xedmen i wakken ad s-yeɛfu Rebbi ɣef wayen ixdem? Ṣṣeḥ tagi, amek i qqaren, d taxeṣṣart tameqqrant. Yiwen ma yerra lḥedd i ṛṛuḥ-ines, ma yenɣ iman-is. Fiɣer Rebbi sebḥanu, ṛṛuḥ-agi d-iseqsi fell-as. Yeɛni, d lmes'uliya, yeɛni d lamana. D lamana, mačči lḥaǧa n lɛebd, mačči lḥaǧa i d-yewwi s yiman-is, mačči lḥaǧa i d-yewwi s tidi-ines, d Rebbi i s-tt-id-yefkan. Ɣef wannect-agi di yiwet l'aya, ma yella 29 neɣ 30 min surat Nnisa, Rebbi yeqqar-d: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Rebbi yesɛa ṛṛeḥma fell-awen. Yeɛni Rebbi déjà, ṛṛeḥma ad d-iqqar ur neqqar axaṭer ṛaḥim. Yesɛa ṛṛeḥma ur ilaq ara ad terreḍ, yella wugur neɣ yella kada, ad truḥ ad tenɣeḍ iman-ik neɣ ad tenɣeḍ lɛebd nniḍen. Xaṭer kif kif Rebbi subḥanahu, fagi d'ailleurs l'aya, imusnawen imeqqranen mi walan l'aya, yenna-d: ولا تقتلوا أنفسكم. Yeɛni irkelli, l'anfus, ur d-yenni ara nnefs yiwet, yenna-d أنفسكم. Amzun win ay yenɣen iman-is, neɣ win ay yenɣen wayeḍ, yenɣa iman-is. Kif kif Rebbi subḥanahu, xaṭer d ṛṛuḥ i iṛuḥen, win ay yenɣen iman-is, yawm lqiyama ad d-yas, tani s leɛdab, leɛdab ameqqran, ad ineqq akken iman-is arma d yawm lqiyama, ama d yawm asmi ad d-iceggeɛ Ṛebbi subḥanahu, akken Ṛebbi ad t-yettɛeddib leɛdab, amek yenɣa iman-is, akken ay yettɛeddib iman-is, ma s lmus, ama iḍeqqer-d iman-is, ama. Tagi, ncallah, Ṛebbi ad iɛafi irkelli, nekkni d inselmen, d lmumnin, ilaq yiwen ad iṣber, acu i s-iḍran, acu d ugur, kada, ugad-agi d lumuṛ i yettilin di ddunit, ddunit-agi ɣef laxert ur teswa ara aṭas, Ṛebbi subḥanahu azekka d netta i yefken lajer lɛaḍim, ma yella tṣebreḍ i wuguren, wagi d amezwaru. Tis snat, tura ma yella yiwen yeḍra ayen-agi, iseqsa-d mbeɛd, acu nezmer ad t-nexdem? Tamezwarut, dduɛa, ddeɛwa, ilaq-as idɛu yiwen, ddeɛwat-agi irkelli, Ṛebbi ad s-iɣfer, ad s-irḥem. Ṛebbi, yeɛni wakken, u Ṛebbi subḥanahu ɣafur raḥim, neṣṣeḥ, ɣafur raḥim, yesɛa lɣufran, yesɛa, فهو يحب العفو, amek i d-yusa di lḥadit, إن الله عفو يحب العفو. Ad yeḍleb Ṛebbi wakken ad s-iɛfu. Wagi d amezwaru. Tis snat, yezmer yiwen di tẓallit ad s-idɛu. Ad idɛu, ama di ssujud, ama yekfu taẓallit-ines, yezmer tani ad iṣeddeq fell-as, f ṛṛuḥ-ines, ṣṣadaqa-ines, axaṭer d lmuslim i yella, d lmumen, ula ma yexdem taxeṣṣart-agi, taberkant-agi, yezmer ad iṣeddeq ɣef ṛṛuḥ-ines, ad s-yini wagi i flani. U Ṛebbi subḥanahu yataqabbal. Yezmer ad yefk ṣṣadaqa lǧariya, ad yefk lmuṣḥaf, ad yefk lḥaǧa, matalan, lǧameɛ, neɣ ad yefk lḥaǧa i yimeɣban, i wakken ad bnun s yes-sen, ama d idrimen, ama d kra n tɣawsiwin. Wagi-agi kulli yezmer ad yexdem yiwen seg-sen. Wagi-agi kulli iǧuz, ma yella ur d-iḥuǧǧ ara, u lɛebd-agi iḥuǧǧ-d. Iḥuǧǧ-d, ilaq ad yili iḥuǧǧ-d iman-is, ad s-d-iḥuǧǧ. Ma yella ur d-iḥuǧǧ ara, ixdem lɛumra, yezmer ad s-d-yawi lɛumra. والعمرة والحج تكفران، يعني، السيئات. Donc, d tigad-agi irkelli deg lumuṛ, sin lmumnin ad s-dɛun. Yiwen iwala deg-s lxir, ad s-iɣfer Ṛebbi subḥanahu. Ncallah. Wagi kulli, yeɛni, yellan ɣef Sawel-d weltma-tneɣ-nnek, neɣ d gma-tneɣ-nnek, gma-s yesɛa axxam, tessers-it fell-as yemma-s, izenz-it, yefka lḥeqq i wayetma-s, nek d acu, Gma-tneɣ Dda Ɛebderreḥman, wagi d-yuɣalen akka tura, bac ad d-nernu, ad nawi aseqsi wis sin, yeɛni. Amezwaru, ad t-id-ncekkeṛ aṭas, axaṭer yettḥewwis ccṛeɛ acu d-yenna, yesteqsa-d ula d ccuyux, d ddakatira, lɛibad, yeɛni, yesɛan tamusni di tcerɛit. Yehder-d ɣef yemma-s i yellan tesɛa axxam, axxam rubbama yeqsed akid belli i yellan dans l'indivision, n medden akk tefka-t, yeɛni tetnazel fell-as, texdem un désistement, tetnazel, tefka-t i yiwen n mmi-s, mmi-s-nni iruḥ izenz-it, atan nnan-as-d belli teɣleḍ. Iban lḥaǧa yilin lwarata, ur ǧuz ara i wakken ad t-izenz. Yiwen kan ad Ur ǧuz ara ad t-yawi yiwen, i wakken ad izenz ad yawi kan idrimen i yiman-is. Tura ma yella yenza lḥaǧa, ilaq ad d-uɣalen idrimen-nni ɣef irkelli lwarata. Kul yiwen ad yawi lḥeqq-is. Akka i yella. Ma yella d lhadiya ay yefk yiwen, ama d tayemmat, ama ilaq ad yili ɛadl, ilaq ad yefk irkelli. Donc, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i d-yeqqaren: اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. Ugadet Ṛebbi subḥanahu, xedmem lɛedl, arraw-nwen ma tefkem lhadiya, taɣawsa, akkagi lḥaǧa ilaq ad tefkem irkelli. Donc, dagi, acu nezmer ad nini? Nezmer kan ad nwelleh, parce que c'est des choses, ugad-agi, amigad-agi, c'est pas de voie de justice bac ad d-terreḍ lḥeqq-ik. Walakin ccṛeɛ acu d-yenna, neṣṣeḥ. Ccṛeɛ yenna-d belli tayemmat, ma yella d lḥaǧa i icerken irkelli, d axxam, d lqaɛa, ilaq ad ixemmem mliḥ uqbel ad iruḥ ad t-yefk i yiwen, neɣ winna ad iruḥ ad t-yezzenz, neɣ, yeɛni, d lḥaǧa i d-yettawin lmacakil aṭas, uguren imeqqranen, ad d-teǧǧ tayemmat-agi, ad tent-id-teǧǧ mbeɛd. Ɣef lxaṭer-nni d lḥaǧa icerken, d lḥaǧa ikecmen dans l'indivision, ur yettwaferqen ara. Ɣef annect-agi, yeɛni, wagi d leɣlaḍ, iban akkagi kan, walakin lumuṛ-agi ilaq yiwen ad yeqqim, ad iwali, ad isel. Ilaq ad isel aṭraf, wala kul yesla i Ɛebderreḥman kif tenna, walakin l'héritage neɣ aberru, neɣ, ilaq ad tesleḍ les deux parties. Ilaq ad nsel tani tayemmat, nsel gma-s, nsel kada, balak lḥaǧa i d-yuɣalen n baba-s, balak, yeɛni, Allahu aɛlam. D lḥaǧa i d-yuɣalen. Tura nekkni nenna-d akkagi, ma yella amek i d-teḥka akkagi leɣlaḍ, ma yella amek nniḍen tella temsalt, ilaq ad s-iqqim yiwen bac ad iwali ttafaṣil-ines. Nniɣ-d Ɛebderreḥman, baba-s yesɛa 85 iseggasen, 85 neɣ 35 iseggasen, mazal-t itess ccrab, inek, ccɣel, même netta, ur yettruḥ même pas ad t-id-iẓer, inek d acu. Tura, tamsalt-agi n lmeɛṣiya, akka, ccrab-agi, Ṛebbi subḥanahu iḥerrem-it. Maca ulac win ak-d-yennan belli ḥlal. Ulac. D lḥaǧa iḥerrem Ṛebbi subḥanahu, d lḥaǧa deg lkabira, lkabira, lḥaǧa-agi yenna, beɛdem-as, اجتنبوه, amek i d-yusa, إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس. Ṛebbi isem-as d rrijs, yeɛni d nnajasa. رجس, yeɛni من عمل الشيطان. Xaṭer cciṭan yettḥewwis ad k-yekkes, yeɛni, axemmem, allaɣ-inek. Une fois yebɛed allaɣ, yuɣal yetɛeṭṭel, yuɣal lɛebd ur yettxemmim ara, iruḥ leɛqel-is. Ma iruḥ leɛqel-is, ad d-tas irkelli tiberkanin, ad d-tas akk lmaɛaṣi, ad d-tas akk lumuṛ ur yellan ara deg uqerruy-is. Rubbama ur yelli ara akken lɛebd-nni, walakin ma yessu ad ibeddel. Wagi isemma-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam umm lxaba'it, tayemmat tberkanin, umm lxaba'it. Yeɛni d lḥaǧa ilaq yiwen ad yebɛed. Tura llan kra yebtala-ten Ṛebbi subḥanu. Ad tafeḍ même mara mara yeẓẓul, mara mara yettẓalla, yettruḥu, mara mara ad yeẓẓal, ad yeǧǧ, mbeɛd ad yuɣal ar ccrab, yebtala-ten. Tura, yiwen n ddeɛwa, ilaq ad yedɛu Ṛebbi subḥanu. Iwakken, axaṭer ilaq ad nwali win yebtala Ṛebbi subḥanu s tmuɣli n ṛṛeḥma. D'ailleurs, yiwen n lweqt Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yella yiwen akka, yeswa, ttawin-t-id aṭas iberdan ar Nnbi ucbiḥ. Kul mara ma t-id-awin, ad s-yini, wellah, xalas, nekk ḥemmleɣ Ṛebbi, ḥemmleɣ Ṛṛasul. Twalaḍ amek? Mi tt-itessu, itess akka, ad t-id-awin wis sin iberdan. Ad s-yini Ṛṛasul, wten-t, mbeɛd yenna-as Ṛṛasul, اتركوه, yenna-as, anfem-as. Axaṭer إنه يحب الله ورسوله. Ini-as iḥemmel wagi ddin, iḥemmel Ṛebbi, iḥemmel laxert, iḥemmel kada, ad t-id-yehdu Ṛebbi subḥanu. Donc, ilaq ara negzem d'abord la relation. Surtout ma yella d ababat. Ilaq ad nẓer belli d Ṛebbi i d-ittahdin. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. D Ṛebbi i d-ittahdun lɛibad-ines. D Ṛebbi i yettbeddilen ulawen. قلوب الناس بين أصبعي الرحمن يقلبها كيف يشاء. Yeɛni ulawen akk n lɛibad ad ten-iqelleb Ṛebbi subḥanu amek yebɣa. Donc wagi asma yestaɛed, asma d-yercu aḍar. Donc Ṛebbi ad t-id-ihdu ncallah. Donc ilaq ad igzem wagi, ilaq ad yeqḍeɛ layas, ad ikemmel ad yedɛu Ṛebbi subḥanu, ad t-ixdem muɛamala ḥasana, wagi d baba-k, uma la yesxeṣر dayma ad yeqqim d baba-k. C'est, ur tezmireḍ ara ad d-tawiḍ ababat nniḍen. Ncallah Ṛebbi ad d-ihdu lxelq-is, ncallah. Ini-k daɣen ɣef l'uḍḥiya neɣ axerfi n lɛid, ma yella yesɛa lɛib neɣ yesɛa lḥebb-agi, d acu? Beṣṣeḥ tura nenna-d ad nehder ncallah di tedwilin ad d-ileḥcun ɣef ccuruṭ n l'uḍḥiya. C'est-à-dire, wagi d lweɛd ncallah i nefka kul tadwilt ad d-ileḥḥu ncallah, ad d-nawi cwiya n wawal fell-as. Walakin ad d-njaweb akkagi kan, lehlakat i yellan feṣlen, ifṣel-iten Nnbi ucbiḥ, rebɛa. Lehlak amezwaru, ma yella ur yesɛi ara tiṭ, matalan, axerfi-agi neɣ l'uḍḥiya-agi, ixef-agi, matalan, ur yettwali ara, ama s yiwet tiṭ ama snat. Wagi ur yeǧǧuz ara. Ma yella aqejjar meqqer ɣef wayeḍ, yeɛni s ḥujdul ma ileḥḥu akkenni, wagi ur yeǧǧuz ara. Donc ma yella yiwen uḍar, ma yella sin tlata, c'est plus. Iban belli atan xedmen lɛulama qiyas, belli ma yella ḥaǧa plus, atan ur yeǧǧuz ara. Ma yella yesɛa lehlak, lehlak-agi iban-d, iban-d ɣef lǧetta-ines, ɣef uqerruy-is, kada, kada, wagi lehlak mliḥ, maraḍ, ula qara. Ma yella teḍɛef mliḥ, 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 ulac aksum deg-s, yeqqim-d ala rubbama iɣessan. Ad twaliḍ akkagi iban iḍɛef mliḥ, mliḥ. Wagi kadalika ur ǧuzen ara. Donc dagi, yeɛni, pratiquement d lɛuyub anda ur yula. Ama d akkagi yesɛa lḥebba mecṭuḥ kan akka, yiwen d kada, kada, wagi dagi ǧuzen mliḥ. Tanemmirt a Ccix, ad nuɣal ɣef tirrit isteqsiyen-agi-nni, mbeɛd ma ad nsel i yizwal n uɣmis n 12. D Ccix Burbiya, tirrit ɣef isteqsiyen n tedwilt n wass-agi n tcerɛit. Ccix, tsawel-d weltma-tneɣ, tenna-k tettlusu lǧilbab, tenna-k ma tili tettruḥu-yas ar lxedma, kul, tenna-k ma bṣeḥ ma ffɣeɣ kan di berra, tenna-k ur tettlusuɣ ara ma yella amek i ilaq. Daymen nehder-d ɣef llebsa-agi, nekkni nenna-d belli Lqur'an Lkarim isem-as lximar, isem-as jilbab, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-as i yiwet, amek i d-yusa di baɛḍ laḥadit, akkagi, i Asma bint Abi Bakr, yeɛni d yelli-s n Sidna Abu Bakr Ṣṣeddiq, yeqqar-as tameṭṭut ma d-tewweḍ lbuluɣ, tewweḍ lweqt n zzwaǧ, ilaq ad tester iman-is, ilaq ur d-yettban ara, yebda d-yettbeyyin, mais ulac ttafaṣil. Ulac ttafaṣil bac ad s-nsemmi kada ila ɣir dalika. Donc ulac walu fell-as. Tekkes-it telsa lḥaǧa yeɛni yessren iman-is, teffeɣ s lḥaǧa yessren, iǧuz, ulac walu, maɛlic, ulac walu fell-as. Ma tebɣa ad tels akka neɣ akka, winna, kul yiwen il est libre, ad t-yers amek i iwala, s nniya-ines, axaṭer llebsa-agi mačči d lḥaǧa yeɛni ilaq ad nexdem ugur fell-as, neɣ ad nbeddel aṭas iberdan i d-nenna, tajaddit neɣ taneṣlit neɣ kada kada, axaṭer ula d Lqur'an Lkarim ulac layat aṭas, ulac layat aṭas, parce que d lixlaṣ i d ṣṣeḥ, d laxlaq i d ṣṣeḥ, d lɛibadat i d ṣṣeḥ, d wigad agi mu yefka Rebbi aṭas azal, ukan teṭṭfeḍ acḥal n layat i yellan ɣef liman s Rebbi subḥanahu, acḥal ad d-tafeḍ? D imeyyaten. Ad teṭṭfeḍ ɣef llibas, ad tafeḍ yiwet neɣ snat, ṣafi, Rebbi yeẓra acu ixeddem. Yeẓra belli llibas-agi, c'est une question, yernu-d mbeɛd, U kul lɛaṣer acu yefka Rebbi sebḥanu, lmuhim ad tili ssutra, hada ma kan. Walakin ssutra tameqqrant ukulli d tteqwa. Amek i d-yusa di layat aṭas, izmer yiwen ad iṣer iman-is, ad ixdem tiberkanin. Izmer, donc, daymen ilaq nekkni ad nẓer belli ayen i yefka Rebbi azal, ilaq ad nẓer kul ḥaǧa anda tt-nsers. Ilaq ad nẓer, mačči ur d-yusi ara ddin wakken ad ibeddel ayen illan, abadan. Ula d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi s-steqsan ɣef laxlaq déjà, qui est très important. Mi s-nnan acu d-yenna, yenna-yasen: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Ur s-yenna ara usiɣ-d ad kkseɣ, ad d-awiɣ. Yenna-d ad kemmleɣ. Ça veut dire llant di ugduden. Kul agdud yesɛa laxlaq. Nekkni dagi di Leqbayel, la nesɛa laxlaq uqbel l'islam, bɣiɣ ad d-iniɣ. Anda yella kif kif, anda nniḍen kif, timura akk n medden akka, tamurt ad truḥeḍ ad tafeḍ. Ɣef wannect-a yeɛni tamsalt-agi, ilaq ara yiwen ad s-yefk azal kter n wacḥal i ilaqen, ssutra pour Allah. Nnig-d taẓallit, baba-s yettẓalla ara, xas ulamma nnan-ak yettuẓum, iḥnin, kul nek limana, ar ass-a n wussan yettẓalla ara, leɛmer-s 75 iseggasen. Ncallah ad tamezwarut, ncallah ad yehdu Rebbi irkelli lɛibad-ines. Nna-d nezwar-d awal zgelli ɣef wayen i d-yettqan ɣef baba-s n ṣṣeḥ. Ulac win iḥemmlen baba-s daymen ad s-imenni lxir. Ad yessirem i wakken ad yili d widak yeɛni Rebbi ad sen-yeɛfu, d widak yeɛni ay iqerben ar Rebbi, d widak yeɛni ay ixedmen lxir, c'est tout à fait logique. Wagi d ṛṛaḥim, d idammen, d wigad yeɛni i d-tufiḍ fkan-ak-d tudert, d baba-k d yemma-k, d nutni i d-yenna Rebbi ixdem-asen akk lxir aṭas. وبالوالدين إحسانا. Ma tamneḍ s Rebbi, lḥaǧa tamezwarut ad d-yasen mbeɛd i iḥemmel Rebbi sebḥanu, ad sen-txedmeḍ lxir i lwaldin. Ɣef wannect-agi, mahma kan lwaldin, yiwen ad sen-ixdem lxir. S lxir ad sen-txedmeḍ, Rebbi ad d-iwali ar ddeɛwa-nni-inek. Ad d-iwali ar ddeɛwa-nni-inek, ad d-istajeb ɣef ddeɛwa-nni-inek. Axaṭer keččini txeddmeḍ lxir en contrepartie. Qqaren-ak lɛulama xdem lxir dagi, Rebbi ad d-yefk lxir deg umkan anda keččini tmennaḍ. Anda keččini ur telliḍ ara, terriḍ nniya. Ɣef wannect-agi, ncallah ad t-id-yehdu Rebbi, ncallah. S lxuṣuṣ n d-yettuẓum, ncallah ad s-tesselmed mara, mara kagi s uqeṣṣer, mara kada, ilaq daymen s ṭṭariqa ɣir mubacira, d'une façon indirecte, i wakken Rebbi, ncallah, ad t-id-yehdu, ncallah. Ncallah. Nek daɣen, weltma-tneɣ dima, nek tnuɣ d lǧiran-ines, nek xaṭer acḥal iberdan, nek kima xedmeɣ nettoyage, tettnettoya akk ayen yellan di berra, nettat ma teffeɣ kan ciṭ, ur s-tettnettoyin ara. Tura lǧar iweṣṣa-d fell-as Nnbi. Wagi akk nessen-it, Leqbayel akk qqaren-t-id, qqaren-ak lǧar iweṣṣa-d fell-as Nnbi. Ulac win iẓran ara, ur yessin ara lḥadit-agi. C'est vrai, xaṭer d lḥadit i yellan yesɛa azal aṭas, aṭas ar Nnbi ucbiḥ. Armi yenna-d Nnbi, كاد جبريل, Sidna Ǧibril, yeɛni ad d-yefk lwaṣiyya i wakken ad t-iwret. Yeɛni lǧar ad iwret lǧar. Yeɛni lǧar ma yemmet, ad d-yekcem lǧar-ines, ad yuɣal min lwaratha. Ad yesugad ay iwerten ayen yesɛa lǧar-agi. Ini كاد, qrib. Ça veut dire yesɛa azal. Lǧar yesɛa azal. U Nnbi ucbiḥ ila lǧar-ines d l'exemple, l'exemple ameqqran, ila ixeddem-as, yeɛni, lmaḍerra. U yella mačči d ineslem, d uday, c'était un juif. Kul merra yettawi-d, yeɛni, turṣaḍ, yettawi-d irkelli ayen, yeɛni, ixṣan, ayen iɛewjen, ayen, yeɛni, yumsen, akk amus, yettasi-d tama n tewwurt n Nnbi ucbiḥ. Nnbi ucbiḥ yettekkes-it-id, yettḍeqqir-it ar umkan anda srusun amus, ayen yumsen irkelli. Wagi d netta i t-iḍurrun. Et pourtant Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam akka i yeqqim armi asmi yehlek. Iruḥ iẓur-it-id Nnbi ucbiḥ, wali kan mliḥ. Ixeddem-as lmaḍerra. Iruḥ iẓur-it-id armi yenna-yas: "Ɣef acu d-tusiḍ?" Yewhem, yenna-yas: "Sliɣ belli thelkeḍ, usiɣ ad k-id-ẓureɣ." Yenna-yas: "أشهد أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله." Yenna-yas: "Wagi ur yezmir ad t-yexdem ala ṛṛasul." Nekkni d wagi l'exemple-nneɣ. Donc tagi d taǧaret, d tineslemt. Ur ṭṭumu ara dinna, ḍumm-it-id, hada ma kan, acu yellan deg-s? Tesɛiḍ lḥasana. وزيد على ذلك, ila lḥadit n Nnbi ucbiḥ i d-iqqaren: "الإيمان بضع وستون أو بضع وسبعون شعبة، فأفضلها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان." Iqqar-d s liman win ay yekksen ayen iḍurrun seg ubrid. S liman, yeɛni liman s ddaraǧa, mačči d lḥasana, d ddaraǧa. U ddaraǧa d lḥasanat am si lqaɛa ar igenni, akka i d-yenna Nnbi ucbiḥ. Ddaraǧa yiwet am si lqaɛa ar igenni n lḥasanat. Mačči Ḥasan i yesɛa ddaraǧa. Ɣef wannect-agi, ulac walu façon-agi ixeddem kan, yiwwas ad iwali belli il va donner, amek i qqaren, le fruit, ar l'exemple-agi, d wagi d ddin-nneɣ. Ncallah. Gma-tneɣ Ccix i d-isawlen ɣef wass n lɛid, tenna-yak, ma yella d ajmi, ma yella tzellun i sebɛa yid-sen, neɣ ma yella ixdem kan yiwen n nniya. Bṣeḥ, qbel kan wagi, xaṭer rubbama c'est un petit détail i d-tenna ɣef lǧar, tenna-d tura kini, ttsellim fell-as kada kada. Bṣeḥ tura ilaq yiwen ad, ilaq xaṭer yella lḥeqq ɣef lǧar, ilaq ad t-id-tẓureḍ ma yehlek, ilaq ad testeqsiḍ fell-as, ilaq ad tili la relation. Donc, yiwen ad iwali amek i yezmer ad d-tuɣal la relation, mais ma yella yeqqar-as ssalam kada kada, déjà yexdem le minimum. Ama l'uḍḥiya, nebda iseqsiyen fell-asen, nenna-d ma yella, yeɛni, amek i qqaren, lmal ameqqran. Lmal ameqqran, yeɛni, d aɛejmi, neɣ d tafunast, neɣ d azger, widak-agi, bac ad icrek yiwen daxel, ilaq ur ttdipassin ara lɛadad-nsen sebɛa. U ma d lebɣi, min lafḍal, ad yili min lɛaila. Ssada lmalikiya i nettabaɛ nekkni imusnawen imeqqranen qqaren-d ilaq ad ilin s lɛaila. Ula d kra aman i d-irnan nnan-d ilaq yelha ad yili akken i zedɣen, ama d deg yiwet n lḥara. Walakin wagi mačči d obligé, c'est pas une obligation, mačči d lwaǧeb. Lwaǧeb ilaq ad yili ur yettdipasi ara lɛadad sebɛa. Lakin ilaq ad neqsen s sebɛa. Ilaq sebɛa swaswa, ni plus ni moins. Lakin d-nnan maɛlic ma yella moins, mais plus non. Wagi ar irkelli imusnawen nnan-d ur yeǧuz ara ad dépasser sept. Ama moins nnan-d lafḍal ad ilin sept juste. Ama qaḍiyat anwa yenwi, hna nniya, uksa nniya. Xaṭer dagi akk icerken, u ccarika dagi ǧaiza. Ukan d axerfi, wi, ur yeǧuz ara ad d-awin snat nniyat, yiwet nniya. Yiwet nniya, ilaq nniya-nni d win ara yawin lajer. Lajer n uḍḥiya. Axaṭer ma yella d lḥaǧa ur ǧuzen ara tcerkeḍ deg-s, ur zmiren ara ad ilin s nniyat. Mais dagi yeǧuz ad ilin sebɛa. Ça veut dire win ara yezlun tura ad yezlu ɣef sebɛa-nni. Win akka yezlun, ad yezlu ɣef sebɛa. Ad s-yini nekkini l'uḍḥiya-agi, nniya-inu i sebɛa-agi irkelli, ama d kečč ay yezlun, ama d yiwen nniḍen, ama d abucni, ama ugad-agi, yeɛni, donc c'est comme ça yili l'amr-ines. Tenna-k daɣen ɣef di tẓallit, tenna-k ma teɣreḍ dduɛa, tenna-k ma teɣreḍ qbel neɣ mbeɛd ssalam. Tura, tamezwarut, dduɛa, yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد، فأكثروا فيه الدعاء. Yenna-d ulac anda yeqreb Rebbi ar lɛebd, neɣ lɛebd ar Rebbi sebḥanu, ma yili di ssuǧud, ma yessers aqerruy-is di lqaɛa, ma yessers winna, xaṭer dinna qqaren-ak qimmat, acu qimma? Qimmat ttadallul. Ddel ar Rebbi sebḥanu yeǧuz. Ddel ar lɛibad ur yeǧuz ara. Ilaq ad tdelleḍ iman-ik, Rebbi yefka-k lɛezza, yefka-k lkarama, walakin Rebbi d lḥaǧa imeqqren mliḥ ma tdelleḍ iman-ik i Rebbi sebḥanu, xaṭer netta i k-id-ixelqen. Donc, lqimma n ddel irkelli u linkisar, ma yaweḍ lɛebd yessers aqerruy-is di lqaɛa. Ɣef wannect-agi, dinna dduɛa mustajab. Dinna tedɛuḍ. Ad d-inin سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى. Aṭas n ladɛiya i yellan, ad tedɛuḍ ayen tebɣiḍ. Ma yella d dduɛa, ma tcehdeḍ qbel ad tselmeḍ, ṭabɛan yella dduɛa i d-yewwi Nnbi صلى الله عليه وسلم, mi yekfa ṣṣalat الإبراهيمية، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إلى آخر wagi. Mi tekfiḍ, ad d-tiniḍ: اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، اللهم أعوذ بك من عذاب النار، اللهم أعوذ بك من فتنة المحيا والممات، اللهم إني أعوذ بك من المسيح الدجال. Yeɛni, yella dduɛa i d-yenna Nnbi ucbiḥ, yelha yiwen ad t-itɛellem. Mi yekfa dduɛa-agi, ad d-yernu dduɛa i yebɣa. Ad d-yernu dduɛa. Yezmer ad d-yernu dduɛa, xaṭer mi yeǧuz ad tedɛuḍ beɛd, yeɛni, ṣṣalat الإبراهيمية. Tedɛuḍ ddeɛwat, xaṭer tagi akk ddeɛwat. Ddeɛwat akk yeǧuz. Mbeɛd, mi tselmeḍ, llan adɛiya tani yellan beɛd ssalam. Beɛd ssalam, min baynihi wagi d-nenna: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Wagi yenna-t-id ṣaḥib lḥut, Dunnun, Sidna Yunus عليه السلام, asmi yella daxel lḥut ameqqran, d ṭṭlam, yenna-d dduɛa-agi: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Win yedɛun wagi d dduɛa yakk yelhan, i iḥemmel aṭas, aṭas Rebbi sebḥanu. Idan ad yedɛu yiwen ma yekfu ssalam, mi isellem, ad d-yawi ladɛiya-agi. Ncallah. Ccix, Tsawel daɣen yiwet weltma-tneɣ, tenna-k ɣef lǧanaza-nni, ulac ur d-ufan ara anta i ssarden yemma-s, tenna-k ṭṭfeɣ ssardeɣ-tt nekkini, tenna-k xas ulamma ur ẓriɣ ara lqawanin amek ara ssarden lmeyyet. Tura nettat tessared-itt, texdem lwaǧeb ameqqran, tesɛa laǧer, u Rebbi subḥanahu, llan aḥadit i d-iqqaren belli win yessarden lmeyyet yettkeffir lkabair, nekk ad d-iniɣ 40 kabira, timeqqranin, tiberkanin, Rebbi ad k-tent-imseḥ ma yella tessardeḍ lmeyyet. Bien sûr, llan ccuruṭ. Tamezwarut, ilaq ad iẓer belli amek ay yessired iman-is lɣusl, luḍu ameqqran, akken i pratiquement ay yessired lmeyyet. Llan beɛd ssunan, ssunan, amek, acḥal iberdan tessirdeḍ, amek, ansa tebduḍ, amek ad txedmeḍ, wagi d ssunan. Ama lfara'iḍ-ines, ama tcucfeḍ ɣef yiman-ik. Donc, c'est sûr, texdem lɣusl amek ilaq, xaṭer lferḍ d win i d ṣṣeḥ. Lḥemdullah, tewwi laǧer ameqqran ɣer Rebbi subḥanahu. Llant kadalika ladab, ur ilaq ara ad yessufeɣ yiwen sser. Amek iga, ma yufa wala ḥaǧa ɣur-s, ma yella tesɛa ccama, ma yella kada kada, ilaq ad yeṭṭef sser. Wagi c'est très, très important di ɣasl lmeyyet. Wagi acu ad d-nini, wagi kan, ncallah ad yili texdem lwaǧeb, yeɛni tameṭṭut-agi, yesɛa laǧer aṭas ɣer Rebbi subḥanahu. Ncallah. Acu tenna-k daɣen, argaz yekksen les couches i yemma-s, ma yella d leḥram neɣ d leḥlal? Wagi d laǧer nniḍen. Laǧer nniḍen, ma yili baba-k neɣ yemma-k, yeɛni sɛan aṭṭan, ur zmiren ara ad ḥerken, yuɣal arma lɛebd nniḍen ay ibedden fell-asen, ama wigad ad t-id-zedgen, kada sɛa aǧer ɛḍim. Anwa i iwajeb? D arraw-is. Ma yella tesɛa tameṭṭut, ma yella tesɛa tameṭṭut, d tameṭṭut-is. Argaz d tameṭṭut-is, tameṭṭut d argaz-is. Wagi atan iban. Ma yili wigad i iqerben axaṭer aṭas, argaz akked tmeṭṭut d yiwen. Rebbi subḥanahu نفس واحدة، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. D yiwet n llebsa, donc ugad-agi i ilaqen d imezwura. Ma yella ulaḥedd ugad-agi, d arraw-nsen. Ma d tameṭṭut d yelli-s, ṭabɛan, ma d argaz d mmi-s. D ugad-agi i yellan ar ɣur-sen. Ma ulaḥedd ugad-agi d atmaten-nsen. D atmaten-nsen. Yeɛni, yeǧǧuz ulac walu fell-as. Tura, yeqqim-d kan anwa l'awla, anwa priorité, anwa i ilaqen. Ama yeǧǧuz, yeǧǧuz, u laǧer ɛḍim, Rebbi subḥanahu. Wagi aǧer ɛḍim, Rebbi subḥanahu, win irefden baba-s, neɣ win irefden yemma-s, ma yili taggara n tudert-nsen, ur zmiren ara, teɣli tezmert-nsen, sɛan laǧer aṭas, aṭas ɣer Rebbi subḥanahu, Rebbi ad sen-isemmeḥ seyyi'at-nsen. Ad sen-isemmeḥ seyyi'at, ama txedmeḍ lumuṛ-agi irkelli, wagi nezwar-d awal fell-as, d liḥsan ila lwalidayn. Ad neṭṭef isawal nniḍen, Ccix, nesɛa asiwel. Nadia, azul fell-am. Azul. Azul a Nadia. Ma ulac uɣilif ad steqsiɣ Ccix. Atan yid-m a Nadia. Muqel tura mi s-nesla, yenna-yas ad yexdem dduɛa, yella dduɛa mbeɛd tacahhud-nni. Ihedder, yeqqim akka yesbujay aḍad-is neɣ ad yerfed ifassen-is. Yakk diɣen akin dduɛa mbeɛd, isem-is, wahi mbeɛd ssalam-nni. Tella yiwet lḥaǧa diɣen, ma ulac uɣilif. Nɛam. Ihedder, yeǧǧuz ad tketbeḍ Lqur'an, ma d yili ur zeddig ara, d l'internet. Nɛam. Tanemmirt-inem, tanemmirt-inem. Asiwel nniḍen? A Ccix, ad nkemmel di tririt ɣef iseqsiyen, tenna-k, tsawel-d weltma-tneɣ. Tenna-k sɛiɣ weltma, zik ttemsefhameɣ mliḥ yid-s, d warraw-is, tḥemmel-iten, ḥemmlen-tt. Tenna-k mbeɛd mi d-yekcem ciṭuḥ ɣef udrim, tenna-k uɣalen llan les problèmes gar-asen, tenna-k xas ulamma anda i ttmuggareɣ, heddreɣ yid-s. Rǧu kan acḥal ad neṭṭef asiwel nniḍen. Allô. Allô. Lxir. Ɛeslama. Leɛnaya, bɣiɣ ad kem-id-steqsiɣ ɣef ṣṣalat listixara. Amek i tt-ttẓallan? Naɛam. Normalement, amek, meḥsub i tt-nessen, ad txedmeḍ rrakɛatayn, ad txedmeḍ, ça veut dire sin iberdan ara txedmeḍ rrakɛat, yak? Umbeɛd, ma txedmeḍ dduɛa-nni, est-ce que t-nexdem ma nerkeɛ, neɣ ma t-nexdem ma nseǧǧed? Yerna nekkini, puisque ur ssineɣ ara dduɛa-nni, meḥsub je prends un petit livre akken i marqué daxel-is, je lis en même temps, yeɛni. Est-ce que c'est possible? Akked bɣiɣ ad steqsiɣ ɣef ṣṣalat ccafɛa-nni akked lwatr. Nekkini ttẓallaɣ qbel lɛica. Ttsellimeɣ, mi ur d-qqareɣ ara meḥsub i ṣṣalat, dduɛa-nni Ibrahimiya, neɣ amek i s-qqaren. Je continue directement snat n rrekɛat n ccfeɛ, umbeɛd yiwet n lwatr, umbeɛd d wamek meḥsub i d-qqareɣ irkelli, meḥsub i اللهم صل على محمد irkelli. Donc, meḥsub ma yezmer ad d-yerr ccix ɣef annect-agi. Tanemmirt-inem. Ṣaḥḥit. Nesɛa asiwel nniḍen. Fatiḥa. Fell-awen. Azul a Fatiḥa. Naɛam, atan yid-m. Ssalam, ɛeslama. Yeɛni, ma weltma, senqes-as i lpusṭ-nni bac ad kem-id-nsel akken iwata lḥal. Allô? Ad d-uɣaleɣ a ccix ɣer tririt ɣef iseqsiyen, ɣef weltma-tni d-yennan problème yesɛa akked weltma-s nniḍen. Tura, nettat thedder yid-s, déjà, lḥemdullah, tenna-d ur tegzim ara ayen icudden Rebbi subḥanu, ṣilat ṛṛaḥim tella, walakin, yeɛni, la relation mačči amek tella zik, axaṭer banen-d kra wuguren. Tura nettat twala lḥikma akka. Ncallah, avec le temps, ilaq ad tuɣal amek tella. Xaṭer tagi d tagmat, d ayen i d-ǧǧan lwaldin, d ugad-agi d atmaten akked tsetmatin, gma-k qqaren-ak yiwen, weltma-k yiwet. Mi truḥ ur yezmir ad d-tesɛiḍ, mačči am dderya, ass-agi tesɛiḍ wayeḍ, Rebbi yezmer ad k-id-irzeq wayeḍ, ila ɣayr dalika. Ugad-agi d yiwen n gma-k, d yiwet weltma-k, tagmat ukan d lebɣi ad teqqim tcudd, ilaq ad ilin, tella, yeɛni la relation gar-asen, ttqeṣṣiren irkel, ilaq akka yili, axaṭer d tawacult yiwet, d wigad i d-teǧǧa, ama tayemmat, ama ababat, d wigad i d-ǧǧan, ilaq ad mɛawanen, ilaq ad rren tayet d tama tayet, i wakken azekka wa ad yeḥwiǧ wa, ta ad teḥwiǧ ta, ɣef annect-agi, lmefruḍ, yeɛni, wagi c'est un minimum ad txeddem tura nettat, mais le maximum c'est plus que ça. Parce que tagi mačči d yiwen kan tessneḍ akka, tessineḍ sslam, ad tsellmeḍ fell-as, kada, mais c'est pas la même chose. Dagi d la famille, d la famille, d tawacult. Ama ugur-agi, d ugur n yidrimen, medden, lweqt-agi twaliḍ, yeffeɣ-iten leɛqel, akk ɣef lecɣal-agi, c'est pour cela que ttilin les problèmes irkelli, wala ma iwali yiwen deg azekka ad yemmet, acu ad d-yeǧǧ akk, ferqen lwarata, c'est tout. C'est, ad twaliḍ, c'est bidon, ɣef acu akka txeddmeḍ les problèmes ukli par rapport ar tudert tɛiceḍ, tɛiceḍ aseggas, sin, 10, Rebbi ad k-yawi azekka. Akka. Annect-agi, ncallah, ad d-yehdu, ncallah, Rebbi, ncallah. Ncallah. Ccix, sawel-d weltma-tneɣ, nnig-d, ma nẓall taẓallit n lɛica, ternu ccfeɛ n lewter, nnig tasurat Lfatiḥa, qqaret-d kan yiwet tikkelt neɣ deg uneggaru kan. Ṣalat lɛica tesɛa rebɛa n rrekɛat. Ad nfeṣṣel bac nefhem acu tebɣa, ad tili c'est sûr nǧaweb-itt-id. Rebɛa n rrekɛat. Kul rrekɛa tesɛa Lfatiḥa. Kul rrekɛa. Lfatiḥa, ukat acu teẓẓalleḍ, ilaq-as Lfatiḥa. Kul rrekɛa. Lwitr yesɛa, lwitr yesɛa rrekɛa yesɛa Lfatiḥa. Ccfeɛ tesɛa Lfatiḥa di rrekɛa tamezwarut, di tis snat. Lɛica rebɛa n rrekɛat, irkelli ad d-teɣreḍ Lfatiḥa. Snat rrekɛat timezwura ad d-ternuḍ ṣṣura. Ma d rrekɛat-nni tis snat i d-yeqqimen deg tis tlata akked tis rebɛa, tinna s Lfatiḥa weḥd-s. Ma d ccfeɛ, snat n rrekɛat s Lfatiḥa akked tsuret. Ma d lwitr, Lfatiḥa akked tasuret. Atan amek. Akka, ncallah tili tfehmed. Tfeṣṣel-itt-id, yeɛni ulac kter n wakka. Wallah. Daɣen tessawel-d, daɣen tenna-yi-d yiwet, ad neṭṭef asiwel nniḍen a Nadir. Asiwel aneggaru. Remḍan, azul fell-ak. Allô. Azul a Remḍan. Allô, axir. Aslama-inek, atan ccix yid-k. Aslama-k. Bɣiɣ ad hedreɣ Ccix Burbiya. Atan yid-k a Remḍan. Anɛam. Axir, axir a Ccix. Axir lɛafiya, ad k-iɛuzz Rebbi. Anɛam. Aslama-k. بارك الله فيكم في l'émission-agi, lḥemdullah. Ad k-iɛuzz Rebbi. Anɛam. Ad k-steqsiɣ. Anɛam. Sɛiɣ yiwen n umuckel meqqer. Anɛam. Nekk s tmeṭṭut-iw. Alors, yeɛni, txeddem ayen ttḥaḥra-agi-nni, tewweḍ almi ayen atan stade, c'est très grave, de suicide. Ok, ad k-iɛafi Rebbi, ncallah. Tewwi-t alammi ayen arraw-is, yelli-s, ad tneɣ d gma-s. Ccwal yezga deg uxxam. Nniɣ-as, tura meqqrit warraw-im, Allah ibarek. La dernière, taqcict attan tesɛa lbak, Allah ibarek. Nniɣ-as ad nefreq s tiẓudya, c'est fini. Ugadeɣ lmakla, wallahi lɛaḍim ad ttkukruɣ ad tt-ččeɣ, ma ixemmen, wallah. Alors, nniɣ-as ad nefreq s tiẓudya, meqqrit warraw-im, Allah ibarek. Dayen, yeɛya lmektub-nneɣ, dayen. Tenna-k xaṭi, ḥaca mi nɛedda la justice. Tura aql-i ɛewqeɣ amek. Wallah la. Ma ẓriɣ amek ara xedmeɣ. Bɣiɣ. Ad tesleḍ i tiririt a gma, ad tesleḍ i tiririt n ccix. Tanemmirt-inek. Ad nkemmel a ccix deg isteqsiyen, tenna-yak-d weltma-tneɣ i d-isawlen, yiwet tuɣ argaz, mi armi d asmi tesɛa dderya i yuɣal chrétien, yuɣal d amasiḥi. Wagi asteqsi-ines wis sin. Asteqsi wis sin. Tura, tamsalt-agi nehder-d yiwwas fell-as. Zzwaǧ yesɛa larkan-ines, yesɛa ccuruṭ-ines. Ur nezmir ad nessemlil sin ur sɛan ara les mêmes objectifs, sɛan ara nefs lahdaf. Ṛebbi subḥanu yessewseɛ tamsalt n zzwaǧ, yeǧwez ad izweǧ argaz akked tameṭṭut ma sɛan ccuruṭ lasasiya ila ɣir dalika, walakin di ddin yenna-d ilaq ad yili yiwen yumen. Iwakken netta mačči ad idɛu akka, kečč ad tedɛuḍ akka, iberdan ad uɣalen mxalafen. Amek i txedmeḍ tawacult-agi? Amek? Ukan d ttjara. D ttjara, yeǧuz Ṛebbi ad txedmeḍ ttjara akked win tebɣiḍ. Ad d-taɣeḍ yiwen yumnen, yiwen ur yumin ara, tezzenzeḍ, lmakla yeǧwez kadalik akked ahl lkitab, ma yella d daba'iḥ, ma mačči d daba'iḥ, ma yella d lḥaǧa nniḍen, ad d-taɣeḍ akked win, axaṭer ur k-icudd ara lḥaǧa. Ulac muqaren izerfan, lḥuquq u lwaǧibat. Walakin ma txedmeḍ tawacult, llan lḥuquq, nettat azekka ad k-d-tini akka, kečč ad s-teqqareḍ akka, ad tesɛum dderya, kečč ad s-teqqareḍ akka, nettat ad k-d-teqqar akka. Ɣef wannect-agi, mačči Ṛebbi yebɣa ara, matalan, aṭas i k-inin ayen Ṛebbi, matalan, di ddin n lislam, i k-inin ilaq ad izweǧ, matalan, argaz akked yiwet ur yumin ara, neɣ tameṭṭut akked yiwen ur yellan ara kif kif ddin yid-s. C'est parce que on va faire une famille. Axaṭer llan daxel n twacult, ilaq ad yili lsas. Ilaq ad yili lsas. Twali l'aɣlabiya? Anɛam. Yella aseqsi, Ccix Nadia, tenna-k, dduɛa baɛd ttacahhud, wagi yeshel. Nadi ad tḥerkeḍ afus-ik, ad tḥerkeḍ afus-ik. Ma txedmeḍ ddeɛwa, ad tḥerkeḍ. Ulac, mačči d ifassen ad trefdeḍ akka, la ad tkemmleḍ am ttacahhud. Ad tkemmleḍ akka. Nniɣ-ak, ma tzemreḍ ad tketbeḍ Lqur'an, ur telliḍ, ur tezdigeḍ ara. Lqur'an Lkarim, ilaq ad t-yennal yiwen yezdig. Wagi iban, ma tesxaḍ. Ma ad tketbeḍ laya, ad tketbeḍ tefsir-ines, kada, yella yexleḍ, yeɛni, amek i qqaren, deg wawal n lɛibad, ma d imusnawen, ma d lfiqh, lḥadit, win yeǧuz. Ama trefdeḍ nnesxa, yella deg-s tefsir, yella deg-s lfiqh, yella, winna maɛlic, winna. Weltma-tneɣ nniḍen tsawel-d ɣef ṣalat listixara, nniɣ-ak amek ara tẓalleḍ ṣalat listixara, daɣen mbeɛd rrukuɛ neɣ ssuǧud. Dduɛa, yeɛni. Ṣalat listixara, ad nessuter s Ṛebbi wakken ad ɣ-iɛawen. Ad tẓalleḍ snat rrekɛat amek i d-nenna. Mbeɛd dduɛa, yezmer ad tt-id-ɣreḍ di ssuǧud, ma tili di sseǧda, uqerruy-is di lqaɛa, amek i d-nenna, ssuǧud, yezmer ad t-id-iɣer yiwen s lxuṣuṣ ma yella ur t-yeḥfiḍ ara, ma yekfu taẓallit, ad d-yerfed taktabt, tazmamt tamecṭuḥt, ad tt-id-ɣreḍ s-yes, yeǧuz. Yeǧuz. Seqsi-d ɣef tẓallit n ccfeɛ akked lewter. Taṣallit n ccfeɛ akked lwitr akked lɛica, nehder-d zgina fell-asen. Lɛica nenna-d belli tesɛa rebɛa n rrekɛat, mbeɛd ad tselmeḍ, ad d-teɣreḍ lfatiḥa akked tasuret di rrekɛa tamezwarut akked tis snat, mbeɛd ad d-teɣreḍ lfatiḥa kan di rrekɛa tis tlata akked tis rebɛa, mbeɛd ad tselmeḍ. Mbeɛd ad d-tawiḍ ccfeɛ snat n rrekɛat. Ad tenwiḍ tacehhut. Ad tenwiḍ, ilaq ad tenwiḍ. Nniya, xaṭer lɛica d lferḍ, nniya n ccfeɛ d ssunna, nniya n lwitr ssunna mu'akkada. Kul yiwen weḥd-s. Lwitr d ssunna mu'akkada, ilaq ad tt-neǧǧ. Ccfeɛ d ssunna normal kan. Ma d lɛica d lwajeb, d lferḍ. Donc ad d-tawiḍ nniya, ad tẓalleḍ ccfeɛ, amek i d-nenna, snat rrekɛat. Kul taẓallit weḥd-s. U ad tselmeḍ mi tekfa snat rrekɛat, ad d-tekkreḍ ad d-tawiḍ rrekɛa taneggarut, umi neqqar lwitr, s lfatiḥa akked tasuret. D'accord. Aseqsi aneggaru n Remḍan, ccix, nniɣ yesɛa problème akked tmeṭṭut-is, nniɣ yuɣal ur tt-yettamen ara, xedmeɣ problème ula gar warraw-is, nniɣ asmi yeḍleb bac akken ad msefraqen s lxir, nniɣ-as ilaq ad nruḥ ɣer ccreɛ. Wagi d ugur. Mačči d lḥaǧa i yezmer ad tt-ifru, qqaren-ak-agi tura Radio Tizi Uzzu, kan d awelleh kan. Nekkni ad as-nini kan ruḥ ar ṣṣulḥ, Rebbi yehder-d ɣef ṣṣulḥ-agi, u awi-d les familles, les deux familles d'abord, akka i d-yenna Rebbi, حكم من أهله وحكم من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما، والصلح خير. Ad iwali akkagi wigad nniḍen, les deux familles, uqbel ad truḥ ar juge de paix, uqbel ad truḥ ar tribunal, ad as-yin, ad ṣelḥen gar-asen. Ma d ma yella walan azem ad d-awin limam, ad d-awin limam, ad d-awin wigad ileḥḥun deg wannect-agi, riǧal ṣṣulḥ, llan di Tizi Uzzu, lḥemdulillah, cwun diniya kada, ad syin ad mṣalaḥen gar-asen. Ma yella ulac lmektub yekfa, mbeɛd dinna Rebbi yeǧǧa-d ṭṭalaq, aberru, walakin c'est la dernière étape, il faut yiwen, أبغض الحلال إلى الله الطلاق. Ad d-ihdu Rebbi, ncallah. Ncallah. Tanemmirt-inek, Ccix Burbiya, kečč i d-yernan ɣef iseqsiyen n wass-agi-ni. Uqbel kan ad nemsefraq, a Ccix, tessawel-d yiwet si Suq Letniyen, teḍleb-d ddeɛwat ɣef yemma-s i yuḍnen. Ncallah ad s-nini, ncallah. Draɛ Lmizan, surtout. Draɛ Lmizan. Ncallah ad tt-icfu Rebbi, ncallah, s ccifa lɛaǧil, ncallah. Ad iseɣzef Rebbi di leɛmer-is, ncallah. Ncallah Rebbi, amek i qqaren, win yuḍnen, win yellan ama di sbiṭar, ama deg uxxam, ncallah, ad as-d-yerr Rebbi, ncallah, tazmert. U ncallah Rebbi ad istajeb ddeɛwat, ncallah, ass-agi d lǧumuɛa, ncallah. Ncallah. Ad d-nini daɣ lǧumuɛa mubaraka i yakk wid aɣ-id-isellen, Ccix, tanemmirt-nnek kečč i d-yellan i wass-agi-nni. Ttiɛad ddurt i d-iteddun, ncallah, di temsal nniḍen, ama d lumuṛ n ddin neɣ di ddunit.